No tulemusega võib rahule jääda, ma arvan, et võõrsilt Sillamäega viigipunkt, et peab rahule jääma, ma arvan. No mängupildi kohta võiks öelda, et esimene poolega oli normaalne ja teise poole algus ka, et oli nagu sõike, võibolla nemad natukene domineerisid rohkem, aga no, nende kodu väljak ka. Aga põhimõtteliselt mängisid nagu võrdsega, aga teise poole lõpus võibolla vajusime liiga ära oma kasti ja siis nad nagu said surve peale ja oli ka paar päris head võimalust neid. Meie värava heale mängule ja heale kaitsetööle, et siis suutsime taga nulli aida ja punktiga tagasi tulla. Jah, et viimasel ongi see, et me oleme ikka löönud päris vähe väravaid. Millegi pärast, jah. Midagi jääb nagu puudu. Nagu Elvis ütles end peale eelmist mängu Nõmme Kaljuga, et jääb puudu see viimane nagu otsustav samm. Nagu väravalööja. Et ei ole sellist meest, kes oleks nagu sündinud väravalööja. Nagu, okay. Võibolla jääb sellest puudu. Võibolla peaks rohkem tähelepanu pöörama realiseerimise peale. Kodumäng Paide vastu, kindlasti tahame võita seda. Meil on vaja punkte, meil on vaja sinna mängu võita. Ja teeme nädal aega korralikult trenni ja ma arvan, et näeme vaeva selle nimel, et suudaks oma võimalused realiseerida ja ma arvan, et võtame 3 punkti sellest mängust.